Mula dokter bobok, mula to. Bobok kéngkén maksud yé? Baang cang né koné pil penurun panas, ya cang coba cang diterima sedilah yé hangat. Dugas to selaé ada cang ba pil, péh magenah warnané kuning sik, barak sik, putih sik, selem sik. Oh, mapan bebeda-beda, ci ubat, ci segar-segar. Coba beli ke dokter anak apa? Oh, nyén nawang penyakit né, ya kambuh. Kema cang seken ke dokter anak, jeg kesiap cang ka ditu. Adi kata? Adi dokter lengar, udah dokter anak. Adi. Ngesipawan. Pengajaran. Ngeman puji. Kawan banyu. sing orang sih kéto, Di. Aduh. Déwa Ratu Agung demen ati amuka jani amuka sané kawinang. Uri sasukat. Nyat pada nyeraka ngiring minakadi sapamargan dané sugra. Mangda titiang tan kacakra antuk bawan dané. Sira sané mapesengan Rakriyana Patih Madri. Ning awinan liané apa, Bui? Mapan dané nglarang sané kabaos. Tri Pramarta asih punia kalawaning bakti. Wikan Ida ngalap kapitresnané banyak. Ngawinang akéto masih baktin panjaké kapining linggih dané Rakriyana Patih. Ngawinang demen ati amuka jani. Cuak! Wah! Kanan, kanan. Cek, cuak! Tik. Hai, tepuk tangan buat Sekan Gong. Bang Beto. Mudah-mudahan sing ujan. Berpikir, Bang. Ujan kenyep dija laku melaib nih. Kéwala sing kéngkén. Suba neked dini, jaga suba demen, liang. Apa buin lantas sesuunan napak pratiwi apa kojane, wéh, Déwa Ratu. I déwék man lantas ngatur majah kota kita. Ih, idiane bodoh tenan. Orang ngalih gumi Tojan nggih. Atur ngayah di Tojan. Kadén nak Tojan lah batuh. Muket. Adi sing ada nak modal ngene itu kena. Eh, sing, sing. Tojan Klungkung ta. Wih. Ngalih titiang Tojan Klungkung. Bok. Di perempatané ada anak bajang mabusana adat, pasti uling Tojan gitu. Ketakonang ya. Aéng saklek pesautné. Gék, Gék. Dija nika wénten nak ngodalang, Gék, kata. Masaut nak bajang. Di pura, Pak. Halo, Ratu. Wih, yén tiang majalan. Begitu ada ibu-ibu takon bahné, mara ya. Bu, Bu. Dija nika genah Calonarang riki ring Tojan Klungkung? Oh, nika, nika, Pak, di bengkolané lurus, kata. Dija ada unduk bengkolang lurus. Pekaruan glinjing ditu nyak dah sebut pempan itu. Das bung atur ngayah. Kéwala suba neked lantas. Buh. Neked titiang driki siaga sami. Sangra kén pecalangé, aténé tiang ka tongos mapayas. Neked di tongos mapayas, kondén manegak di teteka PKK. Wih. Ngaba kopi. Ngaba jaja. Ngaba nasi. Sepané ngebalih teka bedebesik jemaah nyangan. Ayo, duduk, jangan, ayo, duduk, duduk. Apa lagi, no, nak duduk, duduk, kan, ya. Wih, kéto luih gumi di Tojan. Amat ya sing demen ati ngatur ngayah. Gamela kén sekobong truna-truna, wih, luar biasa. Kalau ya sing orang, kalau batabuh kéto. Cuk, cuk. Cuk. Rasa nah, adi ngunduk adi. Adi ngenik-ngenik mayun adi. Eh, kadang, kadang, kadang. Cuk, cuk. Cuk. Tepuk tangan gitu, wah, iya. Pang kéto, ada tahu. Mangkin ida dané sareng sami. Ngecak. Pang macihna Ida Betara napak pertiwi, iraga bakti kapining linggih Ida Betara harus semangat, sing dadi iraga ayem. Yén suba iraga bakti sinah, Ida Betara bakal suéca. Mawinan kal ajak tiang ngecak, ajak onyangan. Seken bakti kén Betara apa sing? Tuang masih banyak niat. Cuak! Wéh, udah nih. Nih. Nah, itu malu ya kalau ini. Ini ngelah gantung kunci ini. Cuak. Putar. Aduh, ibu ni matang gunduk. Jak. Nah, oleh-oleh tu kita jak. Cuak. Aduh. Orang cak, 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 nih. Iya, ajak liang nih, kanan, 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 kanan. Di Klungkung, bumi seni terkenal. Nyén sing nawang Klungkung? Nyén sing nawang Klungkung? Kanan, kanan. Bener, dek, aja. Wah, wah. Cuak. Cuak, cuak. Untuk kita, Bang. Wut. Kartala adin beliné cai kéria. Dadong déwék cainé. Pitung penah lekah. Wah, sing tepuk gitu kagak nah. Bisa lagu ya? Ah. Ya, goyang, goyang, goyang. Bang, gending dulu. Uya aja gelem, eh. Serak nasi. Ngasih serangine telu. Itu ini melah, ini, ini. Ah. Ya. Peh, munyin suling, eh. Masawang-sawang dengan ling joh, kéngkén tetes kuping Sang Hyang Kuwéra, demen atiné. Oh, kéto. Bagawan. Wah, wah, wah. Mecihina cai bakti. Nyolan yo dikelik, kelik. Mas Warolan. Tuku, tuku. Raja ulung akhirnya. Pemimpin wayang. Kéto semangat sing atur ngayah. Sing cara beli, ya. Pang karuan ngenah, pang seken ayah ngenah. Men kéngkén. Tukéné beli gedé anu gén kalang ling pidan kadén beli boné. Uling pidan suba nah siaga. Di duur gén anu beli kalang, ada kéné cara dini, ada. Paling betian nguyang. Sugra bugih tiang duuran. Malih bos mat tiang duuran, bu ja duuran, bu. Wah. Sak itung ci sing dadi. Ini kan paman, beten, duuran, beten. Aduh, cang nak gelem maka sujatiné né. Oh, ci nak gelem né ngatur ngayah. Oh, milahang cang mubad. Wih. Bumi dah idang ci maan mubad. Ah, lu masih cekeh. Bin di puskesmas, bin di balian. Ngubat di balian, baliané mati. Wih, aéng sakit ci to. Tuh, lu sakit tenget cang bahagia pada. Orang, bin cang ngalih dokter. Dokter. Ngalih ci dokter. Dokter paling aéng ngalih cang. Jeg tigtig cang baang cang dokter munyi, ya. Jadi? Tigtig cang baang cang munyi. Kéngkén ada unduk, eh? Nah, pané bu pang telu tiang mai sing segar-segar. Nah, jadi bahaya pil penurun panas. Oh, baci pil penurun panas. Oh, boleh, apa cang? Mula dokter bobok, mula tuh. Bobok kéngkén maksud ci? Baang cang né koné pil penurun panas, yang cang coba cang diterima sedilah ya hangat. Aduh, bisa ada unduk penurun panas sebenarnya yang diterima, kan tes sebenarnya. Kucil ngeh adané. Ini kan tuh. Pil to nak sop. Tunggang didik ya termos janji. Sebos sedilah tuh. Tuh, meneng bah. Orang tugas tuh selaé ada cang bapil. Pih, magenah warnané, kuning sik, barak sik, putih sik, selem sik. Oh, pil dokter liu. Oh. Bas ngajang sakit, eh. Wih. Kedak basang cak, kecak cakiak cang pil tengo. Cacak ci tengo. Oh, sop cang tengo. Né cacak ci mau ci kena. Anggo boréh. Eh, tok-tok cang aslinya ngujang pil anggo ci boréh. Mapan sakit sing ilang-ilang. Ke tengah apa tengo, di sisi apa tengo, sing belat mu ya sakit, eh. Oh, bukul belat nu sakit, eh, pesu sing idang kal cang terus, cang gelap. Oké, to lanang. Sing masih nyak segar. Wah, orang ada nang urip ngelor kan apa segar apa gitu, Pak. Oh, ngelor dong apa? Ah, ngelor dong apa ke Padang Galak. Kéngkén ada dokter melah. Beh, dokter melah sajan itu. Benehné yén nak benehné masuntik, benehné kan tengah kan kleset lanang, eh. Nah. Udah nak konyang kleset lanang, eh. Dokter apa tuh? Udah mau apa? Dua jet ya suntik, oh. Oh, udah dua jet ya suntik. Sing, sing, sing. Sing. Sik, sik. Oh, sik, sik. Eh, nyén lah jet tetep sik. Wah. Dua jet cang suntik. Oh, suntik, Ci. Begitu kan itu suntik, cang. Oh. Begitu mulih cang jak bin gelem. Konén kan diangkul-angkul bin bah. Bin kumat. Bin begitu kemo. Aduh. Oh, bin apa ci ngelor dong? Bin apa ngelor dong? Bin segar ya gitu. Wah. Terus sakit, terus sakit, sakit gedé to. Pun atas kéto, penting pasang cang kurené ngaba cang ke dokter anak. Oh, mapan bebeda-beda, ci bubat, ci segar-segar. Coba beli ke dokter anak apa? Oh, ini nawang penyakit nih, ya kamu. Kemo cang sekan ke dokter anak, cang kesiap cang kan itu. Adi gitu. Adi dokter lengar, udah dokter anak dia. Adi dokter betua kéné, cici ya dokter anak, adi betua kéné, dokter aku dokter anak. Aduh, belum ci jadi lemoy. Gitu. Dokter anak tuh dokter ané ngubat-ngubat anak cenik. Sing dokter anak-anak. Makanya cang kéto dah. Melinar, belum melinar, pang segar bayun cai. Pantes suba bas kéné belog ci pantes suba makerah kan dia ci jak kurenan ya. Ah, bolang cai sing baten benah kén kurenan jagat cang gelem. Ya sing aluh ya ke sisi dah. Men tunian apa sudah kéné kerah ci? Ah, bolang kurenan cang mula ja bungut ni mula paling nyényé ya. Paling nyényé ci. Aduh, bolang cang nuju ke pulau kita kadang di Bangoyon cang kan yo. Orang cang nyuwun atur natar panak ke pulau. Ya sing. Apa? Apa dan dia apa? Apa ya apa? Kepet aja panggul. Oh ya kalau ngatur ngayah menggamel. Wih. Kadian beli muncul di keahlian kurenan cang nak. Ngigal rejang lenteng itu bisa. Rejang lenteng, rejang lenteng. Oh, rejang lenteng itu. Puh, orang semangat ya. Muruk. Kalau ngayah. Beuh, yén ya maan muruk uling das lemah gedé apa mau gamel bungutné. Wih. Ah. Oh, ya ngapal gending nih. Nah, ne no ne ne no ne no ne no ne ne no ne. Nah, dia bisa. Dia jadi kenang, Pak. Nah, ne no ne ne no ne ne. Ambil manting ke tukar deh. Oh, ya, manting. Oh, bisa sikat. Baju benah sing wék-wék baju. Ah, le ro le le ro le ro le ro le le ro le. Nah, jreng jreng, ada wék baju wék. Gitu semangat ya. Gitu semangat yo. Wah, jani ke odal di pura di Taman Sari yo. Benar. Nak jam 6 ngaturang piodal, boh. Saja. Kurenan cang jam 3 mapayas. Jam 3 bangun mapayas. Kénkén beli. Wah, mapayas ya. Bangun jam 3 masugi gén. Oh, dia masugi gén? Nah, ning nah ké malu sugi ning kalau payas kan? Oh, gitu. Ah, woi, masugi. Buh kéto masanggul. Masanggul. Wah, dori masanggul, di muka masanggul. Ijo ada nak masanggul di muka, salah. Bujang, bujang. Oh, masanggul. Pasang bunga kén anu, nganggo apa masker. Benar. Nganggo masker ya. Ya, nganggo masker nih. Duh, nganggo masker payas, payas jadi buka aja ngijen lipstik engsap. Karena bungutné matekep masker. Oh. Engsap kan, Ki? Oh. Botos payas ngobo begitu. Jam 4 pragat payas ya, ben pules. Bos anu payas, ben pules. Oh. Ya, petane. Oh, gitu. Begitu jam 5 mara bangun, mara manus. Oh. Sing bos anu payas, ya mara manus. Oh, mara manus. Oh, gitu. Oh, menyaluk baju putih, misi kamen kuning, nah, natat maman céléng. Tuh, nak luh dua keadaan. Wih, ngatur ngayah ya pang maan, inget kehidupan-uban. Oh. Aget sing lakuran kéto. Majalan tas ke pura, wih, bengong warga nepuk ukuran ya. Nak mara majalan ki nak bengilgal tepuk. Adi kéto. Tuh kéto gedén jet né. Tuh majalan jet ya gén nyak jet maklinyuk. Ijo ada jet maklinyuk. Ah, borang macano jet majalan. Lah, lah, lah. Kanti cat tanah. Ngigel. Kéto kurenan. Oh, lain. Orang ngapal ngrejang rénténg tuh uling mara bangun, uling mara nyemak montor, apa ngapal ngrejang rénténg bungutné. Nah, né no né, né ke jalan ke pekan né. Nah, né no né, oh, nah, né no né, né no né, nor di jajang kunci. Jani bakal jemak, idup pang montoré, majalan ke pekan wéng. Wah. Éngkén tuh. Di ginjek né ulung. Bukan diulung ya. Oh, wih, nyemak HP. Lu kudiang nyemak HP. Foto, oh, tato ini kesoh. Yé. Kecil. Sambil selfie. Mau jegegen lén ada ngenah, tatu brengmeng lén ada ngenah. Dua ngupload foto, misi tulisan. Apa isi ya? Astungkara. Bebedak astungkara, betelah berat-berat. Astungkara cang sing mati. Oh, gitu. Tulung né. Oh. Bali mungkin Jawa kena sengkala. Nu. Oh. Tuh. Tuh Cina mara monto. Beli, kurenan beli. Orang sambil ngoréng pinang yang ngapal gending rajang rénténg. Patuh cara kurenan cang. Benon, terorererorerong, terorererorerang. Né jani, ipe, né jani jemak pinangé, né jani lakar goréng, nyerengeng, kuno nyanam. Ban semangat. Ternyata liu makan korban rejang itu. Mui. Tuh makan korban mula tuh rejang ukuran jagas né nak arep kauh di diani arep kangin. Ukuran ci mula sing dadi urin. Ngegol. Oh, nak arep kangin tuh kéné di diani. Ya, ya. Oh. Wih, nak arep cang benar, nak arep kauh. Lawan bukan timpalé, mesoksan, tas senjok wék kanti bayun né. Suwun kencang adan rejang rénténg. Apa adan? Rejang brengmeng. Wah. Usah itu sing dadi. Aduh, angkaleng, angkaleng tuh anggo bukti pesajan bakti ya. Ngigel beno bisa ngigel anggo bukti pesajan bakti beno. Benar. Megamel demen gamel nganggo bukti pesajan bakti ya. Mapan rikalaning ada yadnya nak makejang mayasa. Makejang dadi besik. Mawinan tidak ada upacara besar yang sukses tanpa melibatkan unsur seni di dalamnya. Onyang ada ditu. Onyang ada ditu. Mapan tu pinaka penyangkep demadan pantun. Apa ada seni tabuh, seni tari, seni pedalang, seni sastra, seni patung, seni apa lagi biar saya tahu. Seni apa? Seni fashion. Ijo ada seni fashion ke pura. Beda tu. Nak mabér tu seni fashion tu ngedeng pakaian, ngedeng payas tu madan seni fashion. Uling jam 10 semengan mapayas jam 4 mara maan majalan. Utus seni fashion, Mas. Oh, seni fashion. Kadén beli malu ni ada di luar negeri, pas fashion di Bali beli malu ada. Oke, tuh lah. Mawinan né patut beno bangga. Berbanggalah jadi orang Bali karena budaya ragané ngranang nak teka mai. Budaya Bali ngranang seni kelawaning budaya. Kéwala da bena cara semut. Kéngkén ya. Mapan ada bena dini gula di Bali teka semuté mara ada gula di Bali beli milu dadi semut da. Patut saring budaya di luar. Tepuk beli, nah mabok barak turis beli milu, mabok barak tonya tidong gamang boya. Pilah tebin pang sing cara Arjuna. Kéngkén Ida Sang Arjuna. Dedari makedah ngoda Arjuna. Dedari payu kagoda to madan sang mamencana kakening bencana. Makeneh ngoda bena ngoda pang da kéto. Mawinan pageh budaya bena. Cang nak bengong, cang kadini. Ning awinan cing. Tolih to, ada tepuk ni nak tua magamel. Onyang gantung kunci to. Cenik-cenik. Uling dicenik-cenik, suba bisa ngabetang amat ya to. To, né kal dadi pikukuh bekas né ya bakal nerusin budayan bena beli ngidang sing kal idup makelo masih ya. Oh, ngawinan seni kelawaning budaya patutné uling cenik. Ya. Suba ya urip. Wah, cara ambeng né. Engkén to. Tinu cenik ya tajep sing ada tajep ambeng wayah. Yén ba wayah léklok cara beli. Apa nang léklok kayak gitu ajeng ke kayu apa dane kayu luk di Supito penglaklaan suping kelati. Artinya? Apa yang bayu luk sing ada kita leklak-leklak nanya masih dadi. Ajeng. Nah, sing kéné sing kéto mapan bena ada dini di Kediri Raja. Ngiring kadi pamargan dané Rakriana Patih Madri. Bener. Pang sing makelo bena bakal lata maleto, pang da cara tanduk sampi wong lah pesu munyi. Bener saja. Lan dané. Mapan ada syarat jaga pacan baos. Lan dané. Tapi ning dané Rakriana Patih. Kéngkén mirip buka jani pikamkame. Nah. Pang da sangkaning cai kelawaning beli. Bener. Ada apa? Tangkil cai, tangkilan, tangkilan. Ci ujan to. Cang nak matakeh, keneh cai cara beli. Yén benya matakeh, pala penek, pasti semalpal, kéné to dan takeh. Bejit ci ketua. Jit ci ketua ini cara kuluk bejun plastik. Tangkilan, tangkilan. Oh, 24 to. Maksudnya kan? Tangkilan. Tangkilan dané. Ngakilan sing enam. Jani kali empat, sing 24. Tangkilan, tangkilan. Dini di Klungkung ngomong tangkilan, tangkilan. Kadang di petangkilan, kadang dia. Nah, ini dapat beli ya. Jalan tangkil tut. Oh, gitu. Tangkil kapining dané tut. Nah, oh inggih, Gustai, Gustai. Wéh! Gusti. Yéh, apa ya dingan? Nak Gustai mula. Gustai, Gustai. Mai cing aba munyi Sukawatai ya. Hah? Beli barang kena aja. Dong orang kéto, yén ka Bangli cing belong to. Kéngkén. Yén di Bangli mah pulung bena. Buntar bungutnya. Kamu buah semagane, Bu. Méméntiné jumah, oh. Orang dibin yang meli mi ditu Mio dia, Bang. Berarti bisa kata. Bu, Bu, meli mi, Bu. Napi? Mio. Nah, nah. Ambil. Oh, inggih. Ratu Gusti Patih durus medal palungguh Gusti duaning sampun enggal. Ratu titiang mapringabdap. Sayuwakti Gusti, durus, durus, durus mawungu palungguh Gusti.